Ania La Ketdin. Ay nananang, naging pisday ta kami setam arumwar. Agbra kayo mo ta. Ay, niya kalaki din nitang. Bakit anak ko, kuribabot daytan. Awanan ti ilamang ko pa'y. Uray pa'y nanang. Agkawas kayo mo ta, itinasayaat nga uray bakit kayon. Urnusin nyo ti bagbagiyo. Wano day talangayo arumwar. Masiguradak lakid din nga agbra. Saan na masapol iti bakit akas kanyak dayta. Di ka mo ilaparaagan ti papanak. Anya lakit din ni nanang aya. Awan ti rumba nga pagdanagam kanyak ni tang anak ko. Sa maysa, 3 kayaw nga kakabsat ang nagdalan dita. Iso ang napuspusan. Ni nanang. Jay tuma nga amam, kumikilaban. Anya ako may kilaban nanang. Tunggal sumangpart nga gapoy ti trabaho na, mangilaban. Ha? Agkilaban lang arudan, agmerienda pa'y. Libangan na ti agpaadaw iti anak. Anya laki din ni nanang. Nabayag lang aruden api mo say day di tatang. Palagip ko laang anak ko. Iso adi mon dilawan ti panagkaw-kawas-kaw tabakit aklauna yan. Ay sos, ilokais mulat ng tapaldam ng imis buwan nakatakder nanang. Ay na, nagbayag kanto maamang ilukat iti ridaw ti balayaw. Maka-is-isbuwa kaon. Sapay nagado ti aglabas at tao di ti paraangan nanang. Ay, awan bibi ang kaw kadagitatataaw ang makakita kanyak. Nga uray ibuyang yang kaw iti sangwanan da. Nalakit din ni nanang. Awan mati maalad da kanyak. Gaputa ba bakit anak kon rudel anak kaw? Dandan ni Jack to pa yun makita ti dalan ko nga agawaid. Nagkapon nyo aya. Napanak na kiburas iti tarong Rodel anak kaw. Mala, luktamon ta balayaw, ta makiinumak iti nalamis adanaw. Oo nanang. Ay namanong, kanayon ko abagbagaan ni nanang nga agkawas mat itinapintas. Ngam bakit kanumutin? Anya lakit din ni nanang. Bay-bayan na ti bagina. Ipalpalubos na bumakit launa yun. Awan kanumutlat serserbinan, kaputawan matanday di tatang apagpapapintasan na. Uray pa'y Adamot dagiti nagpipinta sa kawas na. Hanggang di namat kayat nga isuot. Kayat naman tapagkawas dagiti old fashion na badbado na. Sintiran na pa'y dagiti ibagakan kwa na. Iso abaybay aklatan ano kwa? Gayam nitang ading kaw. Buludak pa lang di wasayaw. Tadabalsigag apun ti kayaw. Diyak amo no sa dino ti ayan di wasay may manong Rodel. Ninanang ti pagdamagam, ta iso tinalaing agidulin kadagiti gamgamit. Ayan ni nanang aya. Napanbiit gimatang iti suka ijay tersena. Urayo mo, manong. Oops! Ay, saus, mayat ang digaw. Naglabis, tinanaw iti gripa o. Agu, parak man nga digaw, stop no press ko, tibagay. Oops! Oops! Ipangako naman day tapunan yung nga agdigos ito gripo. Agparparangan day tani. Anya ko manitang anak kaw. Makita matan. Awanan ti kargana dayta. Kaya rigan natin nagagaw nga okra. Anya lakit din ni nanang. Kasanon no adda umay agsakdo dito'y gripo. Kat makita na dayta. Kamakita na lata. Anya kumagay anak kaw. Agsakdo ka kay dain. Saan asak ti madildilaw mo tamaday? Intun kwan na amlingan ka. Nanang. Nagpigsa pa'y mga rod ti amling kaw. Maulaw kan matali mo daw ti mamamlingak. Iso adinak dila-dilawan nitang. Naripit ko nagiti kayo a pagsungrod ko. Nayunak pa'y nga ta.
Adumot tinday to. Sayang gamin dagiti mabati akayo dito'y minuyungan no jak alaan. Ay, alaak lang dagiti kayo akabala kabagkatan. Na. Adamang sit kanyak. Sino ngay dayta? Osang! Di magayam gabi dayta mang sit kanyak. Osang! Umasidig ka dito, kaltingan! Na, anyat ibagangay kanyak dayta alaklakayan. Ay papanak man lang ganit ayan na. Sikaw maggamit ti masabat ko diti paraangan na naosang. Ngam, apay nga agsakang-sakang kayo amag na. Musika magayam mait. Nasa kailang amin ti patong ko. Isu akas la agsakangak amag na. Tulungan kayo nga rudan amang bagkat kadagiti kayo nga imotyo. Tapno saan kayo amarigatan, nana? Ay saan din? Kabalak maabagkatan dagito'y akayo mait. Saan mo't anadagsan? Kanday ruaba ko, nagbagbagkat. Ha? Kabalak to payabagkatan tinalo magalakay. Ay dahito tulaki din kayaw, tijak kaya abagkatan. Sige mait, panawang kapay. Wala na osang. Anya jay ko nana itay, akabaulan na kano abagkatan tinalok mag-alakay. Asino kumangay ti bagkatan na alakay? Ba't nabayag mo tan abalo tinatay? Ni nanang, dada ito mo day tapaldam. Ambom lang nga rudan adada itak. Damagang laang mag... Jay samot kagat-gatang mo apaldam day ta nanang. Baro pa'y mo't day ta. Baro ngagpaiso. Ngam nalaka mapisang. Naranggas tumaday dya alakay. Ha? Asino alakay ti dakdakamatin yun nanang? Anyat pa kainaigan na iti dada itom apaldayo. Ay, ukwa. Ay, ti kayat ko asawan. Naranggas jay bulog akaldeng. Takinaga na to'y paldak. Anya? Adda ayamot agkagat akalding nanang. Ay, ada ditang anak kau. Insapli-saplit nakpay ay so napisang ti paldak. Nalaing pay asumangdo day dya akalday. Anya? Ayan tayo wasaya binulod mo, Rodel anak kau. Di mo matinin subsubli siya balay. Pasensya kayo, nadyak na isubli adagos diwasay nanang. Inusar ko pa'y ngamin itay agsapa pinagbalsing. Irwar mo nga Rodel, tadamo balsigag anak kau. Papanan nyo kaya nanang? Adamot diken dita ulo yaw. Harabatek day ta adiken. Tapno saan ngagsakit ti ulok, abang susuon ka dagiti kayo ang maalak iji kabakiran. Saan kayo na mapanmangayo nanang? Padawatan kailangan iti pagsungrod yaw. Ay kukwab lang dagiti kayo, Rodel. Inak mo mangala iti bukod ko akayaw. Tadyak kaya't agdaw-dawat iti pagsungrod. Anya La Ketdin ni nanang. Mala! Inkairwaran jawasay, tanay aldawang. Diyak kaya't ti mapudutan amangayaw iji kabakiran. Ngawan nanang. Adumadan tinaurnong ko akayo a pagsungrod ko. Nawadwadin day to'y. Mabayag day tuyan a pagsungrod ko. Adamadan bang sit kanyak itisan unay nga adayaw. Osang! Dito! Kumita ka dito! Ha? Ay, di manin gabi day ta. Umasidig kan osang! Kaltingan! Manjak! Anda bayabas ka! Nagdadakkel! Ay sige!
urayan nak nga ron din agabay. Ni, dadaitam mo't day tamanggas ti kami setam nanang. Nagdakkel mo't ti pisang na. Wan, anak ko. Tunggal sumangpet ka anangayo, mapisang ti kawasyo. Anyat napasama kaya. DJ man asunggo. Nagbitinan na ti kamisita iso na pisang. Anya, adda sunggo ijay nangaywan nyo nanang. Adda anak ko. Nagsutila sunggo. Imbis ajay kayo ti ulien na. Saan mo tasak mo ti kayat na kalayatan. Anya, itaman pa'y nga adda sunggo ijay kakaykaywan nanang. Balang na ijay asunggo anak ko. Kanon na amin na makita na. Nagrawal. Anya, Papapanan nyo aya tatang. Saan kayo ang matatao diti balay? Malaman no sumangpot kayo. Amumbit ti baro, mait anak ko. Mapan na sa pulay niya kasilpo ti puso na. Anya kasilpo sasawin nyo tatang. Kasilpo ti pusok, anak ko. Anya? Kat, ada nakita yon akasilpo ti puso yo tatang? Adan gumjak pa'y mabaling nga iyawit dito balay. Kayat yo asawan. Adan ka ayan-ayat yo tatang. Adan! Jakla ibagbagaking ka. Anya laki din ni tatang. Laklakayan kayo nga rudan. Nagsapol kayo pa'y lang iti asawaan nyo. Kabailak pa'y matmain. Saan nalinda kayan ti agayat? Aginggat agpitpitik ti puso. Makarit na latay ti ayat. Makamu kayo latta tatang. Kat, asino nga'y day takasilpo ti puso yo ako na yo. Basta, mamuam tulata no sino di ibagbagak ita. Ta limad pa'y laang ti relasyon may. Secret pa'y laang maeg anak ko. Ibilag ko man na gito'y kayo dito'y paraangan tapno makangkangan da. Nadardarang to no may sungrod ko. Osang, Pangkis sa sunggaw! Nay. Pangkis asong ko. Kung kunamuteng ka na osang. Sinalbag ka gabay. Si kamalagayam. Kinigtot nakpay. Pasensya ka no osang. Sumurot ka kanyak. Adda papananta. Sa dinaw ti papananta gabay. Mapantag bayabas. Manjak! Umaykan na usang. Mapantag bayabas. Manjak nga rod gabay. Yapay ngay. Makabandog ti umuli ti bayabas. Saan mo't asikat ti umuli iti bayabas? Siya kung ti umulay. Tapno saan kan amabandag. Isa sumurutan kanyak usang. Makaamu ka gabay. Itay ka pa ya pumanag na diti paraangan, nitang ating kaw. Kaslada sapsapulam. Sapsapulag ani nanang Manong Rodel, pimanaw asaan ang nagpakada. Anya La Ketdin ni nanang. Sa di naman nga rudan tinapanan na. Kanayon ngagpukaw ni nanang, imbag kumamot no agpakada. Wano, napanmanan na ngayo iji bakir. Imposible amanong, nagadupay lang ang dagiti kayo nga ibilbilag na ije paraangan. Nabuntuon dan. Sa di nung arod kayan ni nanang itan. Hay, jak mo manong. Sinapol ko amin ng aposible apapanan na. Agawid tulatan ano makalagip. Di naman siguro malipatan ti dalan na nga agawid, ading kaw.
masabat ko diti paraangan, nitang. Kasla aburido ka mat. Sapsapuli nga rod ni nanang kumait. Itay pe agsapa ama pukpukaw. Anya? Nabanugak paikit din amang sapsapul kin ni nanang. Madanagan akon. Agpadat nga rod Agsapsapulak mo't laang iti mapukpukaw, nitang. Anya ti kayat mo asawan, mait. Mapukpukaw mo't ni tatang ko. Nagsapa apim manaw ngam saan mo't anagaw awid. Anya? Ngam nakuna na itay agsapa. Amapan na kano sa pulan, jay kasilpo ti puso na. Ngam aging ga ita nga oras. Saan pa anagawid ni tatang ko? Nasayaat mo at tanasurutan pa'y tinagawid dito'y balay nanang. Malaman ang nagawid kayo. Napanan nyo aya. Kwa. Napanak mo nagaliwak say anitang anak ko. Jak mo kaya ti Mike ikan dito'y balay. Ha? Apay day tapal dayo nanang. Kalumlumot. Ay kwa. Awan day to'y anak ko. Apay akalumlumot day tapal dayo nanang. Nagtugaw kayo, iji kalumutan? Ay uuwain kasta nagpaysaw. Naidalupisa kak iti kalumutan. Iso ang nalumutan ti paldak ka nagawid, anak kaw. Anya? Ay naggalis nga minjidalan kaw. Iso anay patugawak iti kalumutan. Saan la aday ta tinapasamak kanyak? Anya pa'y nanang? Naipaklebak. Naidatakan na ipasikigak pa ya. Imbaglaki da ita nakabango nakadagaw sa nakaw. Anya? Madanagan na kininanang Manong Rodel. Agkabaw sa ninanang. Agkakanatin dagiti bagbagana. Nadungdungrit pa'y anagawid. Atiw na pa hindi na panakisak ka. Daita mo ti madmadlaw ko kaninanang. Nakaron ti kabaw na. Di na pa yan maornos ti bagbagi na. Manong. No, anya dyan nakita na nakawas na. Ison ti isuot na nga oray marot-rot-rotain. Nagadumot ti napipinta sa kawas na. Ngam kayat namot nga isuso. Dagiti kadaanan na bado na. Uray no bagbaga ak ni nanang, saan adumdumog? Mabanugak laang amang bagbagakan kuan. Okay. Ayan nga ron ita ni nanang. Pinanawak ije balay Manong. Binilin ko asaan arum rumwar. Pinaglabak tapno di na mapanunot ti rumwar. Nasayaan nga ron no kastadin ko. Parikot ko ni nanang amarmara po ka, Manong. Rumwar asaan nga agpakada. Nanang, gimatangak iti baro a kamisetam, kan baro Abram. Isuot mo dagitoy, tapno saan kayo nga aglang lang nga alusyang. Nagpuskol na kita kamisita nitang. Nasa limuot no isuot. Anya? May mayat dagiti na ingpis a kamisita, ta presko iti bagay. Saan ako na mapudpudutan? Anya lakit din ni nanang. Gimatangak nga rod iti usarin nyo, tapno saan unay amadlaw day ta ilimlimang nyo. Imbag kumano agbra kayo, kat saan mo? Anya kumangay anak ko. Bakit anak on? Awanan ti may limang ko. Jak makakute ana imbag no isuot ko day ta abra. Ayos laeng adda kayo dito unag ti balay nanang. Rumrumwar kayo mat nga rod, kat madmadlaw day ta. Adula aben! Anya nga adula amin nanang. Saan kumaanatang kanti ulo yo? Ala, isuot yo dagitoy, nurumwar kayo. Barbaro ti kawas ni nanang arimwara din ko. Wen Manong Rodel, inggatangak iti baro akawas ni nanang, tapno saan nga aglang-lang nga alusyang. Nasayat nga ron no kasta. Dandani nga ron jak na ilasin itay masabat ko iti dalan. Ta baro ti kawas na.
naurnos mo't basit ti langana. Ay namanong, nakakaasi ak anangal lukoy kan kwa na, nga isuot na dagiti ginatang ko. Nagadupay lat ibagbagana. Kasta kumakanayon ni nanang. Di na baybay-an ti bagina. Nagpintas ni nanang na maurnos na ti bagbagina. Talaga mat manong. Manipod ngamin nabalo ni nanang, napukawan ti interes na ngagpapintas. Binaybayan nan ti itsura na. Usang, Anya tararabidem dito'y paraangan gabi. wow! Kasla ka barbaro ti kawas mo Usang. Wen, ginatang ninitang nga anak ko. Pagbagay, maugday tabaro kami si Usang. Agminar ti kinapintas mo. Umadayo ka man gabi. Ang mga numakita na kaninitang nga anak ko. Hindi ako bagay nung makita na taninitang. Agsarsarita tamot lang. Ang mga nga ron numakadlaw. Diyak kaya't amaamuan da aboy pren ka. Ha? Ala, pumanaw kad gabi. Saan adito'y ti pagsaritaan ta? Tadyak kaya't amaamuan ti anak ko ala birds ta. Sumurot ka nga rod kanyak Usang. Iti sa bali a lugar ti pagsaritaan ta. Siya di naw a lugar. Mapantag Bayabas. Anya, agbayabas man ti kayat mo gabi. Ay, di ka lang maumumamang mga di ti bayabas. Day tala ti ambaw nga ramidan. Nanang! Ayun nyo! Nanang! Awan mat dito'y balay ni Nanang. Pinanawak laang itay dito'y. Tadabiit na pan ko ginatang ijay tersena. Ay, napnapanan nga tamanan na di abakbaketan. Pimanaw manin asa na nagpakada. Ay naapo, nagrigatan ayat agtarakan iti bakag. Sakit at talaga ti ulo ni Nanang. Nitang, siguro kaklatan tanay. Nakalukat mo tirinaw ti palayaw. Ay, Oh, apay anak sa naay kay tinaunag. Kasla da pagparparikutam. ni Nanang amanong. Apay ni nanang. Pimanaw manin asaan ang nagpakada. Malumtumanon no agawid. Anya La Ketdin ni nanang. Pampanunutik lang amin ti kasasaad ni Nanang. Gaputa bakit launa yun. Kasanon no maulaw. Wano dinan masurutan ti dalan ng agawid. Nakaroon ti kabaw ni Nanang. Adun ti maliplipatan na. Oh, nene, alam pa na ito, ipadigok asidaan nyo ka ni nanang. Kalpasan na, tulungan ka amang sapol ka ni nanang. Aywan man nga rod manong. Hanay ko. Nagado ako tong dito'y nagidaan tagabi. Aday, Jesus. Ay sus, nagadugag pa isaw. Kinaganda kong lagiti ko tong. Ikasamdag iti nagado ako tong iti bagit gabi. Kumporme iti kagkagatanda. Nagsakit. Usang, ikadagdag iti nagado ako tong iti bagay. Itay pa'y asap sa pulak ni Nanang. Nabanugak pa yan apo managna. Di ta kakaykaywan ti paglintag ak nga agawid. Agawid ak tulatan. Anay, nagsakit. Ikagatdag iti kuton. Nagsakit. Ikaw ang garaw. Kat ko dagiti ko tong iti bagay Usang. Dananang kang tatagabi ti adda iti kasamakan. Ayun na yun ti lang ada adwa. Pakawanin da kami, nitang balasang ko. Ayun, anak ko. Pakawanan na kami.
Inlimod mi ti relasyon mi kani Gabay. Kaputa, mabain kami. Ay nananang, awan mo't ti mangiparparit a makirelasyon kayo. Saan kami mo't alapod kini Manong Rodel? Nitang. Kitain nyo man tilangayo ita kini Tata Gabi. Nagbinatlag ti intero abagiyo agapuanan ti kagat dagiti kuton. No kasta, mayat kayo nga asawa anak ni Gabi anak ko. Ay katuan ananang, apay kumaalapdan kayo no agin inayat kayo laki ni. Agyaman na numaawatan na kami kiniosang nitang balasan ko. Nakasagana ka mga asawa keng kwana. Lab na lab kaw ni nanang mo. Anya nga ro ti plano yu ita, Tata, Nanang. Agkasari kami, hindi kami ikan na panawan nitang. Ha? Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, Ania La Ketdin. Insurat ni Isagani Yalong Bulisan. Isagsagot ka na kayo ti Dhanmartz YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay.